Ang tolong abang kaladang tu dah bah dia marah-marah mbah deh. Den, ndak dah mak. Kasal lo tapak tangan dan beko. Wari yang duduk di lapau panjang main chip ka main chip panjang le kanyang paru yang le main chip oh. Sepele dia mak ko. Main chip tu mak. Malah tu yang pek pelin mobil banyak piti tu mak. Katong kaniyo orang yoang tu kata itu. Duduk-duduk di lapau ah. Lai, bandak lo lah mak. Itu si Jui Nio kaden tu ah. Anak gadis-gadis kini kanyo cari mah. Dompet nang tabah kanyo cari. Aduh karajo, tu nang paradu deh. Kok dompet tabah ke mak? Kok tabah dompet dan mak? 3 lapis korannya kok.